haya, tei bwrwi haya. Yang haya mang thangkha. Twi di thukhe hamya. Okay, bo lama complete wngya kho na. Chwng ba ayang twi phaikhe ba khe sukung khamung bwle, ayang twi phaikhe se suja bwle na. Mandasiam Bongse, Biakmoi Kuki, Rammoi Koloi, Mona Kuki, Somer Kaipeng, Donon Kuki, Lora Kuki, Nalthang Kaipeng, Romoi Kaipeng, Kharan Kuki, Menthang Kuki, Basanlal Molsom, Basinando Molsom, Dorba Hari Molsom, Military Molsom, Mathai Kuki, Chintamon Molsom, Sathang Lal Molsom, Asar Monti Molsom, Bahor Singh Molsom, Ratnamani Bongse, Alal Molsom, Mangthang Kuki, John Umthar Kaipeng, Laro Kaipeng, Balmoi Kuki, Chorang Manik Molsom. Belai belai khe hambai. Tini chwng Rubaka kami o kaisa kwtal khlaiwi joining program. O program ni twiphang chini oroni MDC chini dada Sikseng Kaping, tei chini mondol ni president chini Da Sidnath Jamatia, tei mondol ni dui general secretary Prashanto Saha, tei Satya Jamatia, tei oro chini manjaknai, tei o kamini tini Tipra Mothani kwbangma adong o jagao BJP ni wngwi join khlaiyani tabok chwng bwslaijak. Borokno chwng Bharatiya Janata Party ni wngwi Narendra Modi ni yakno romwi tini o Tripura no kwtal Tripura, chwngsasa Tripura swnamnani bagwi, hamari kwplai nanani bagwi, borokni yapri kwtal senani bagwi chwng borokno jotono khabai khukbai lamsogo tei tinini simi BJP wngkha Sangh Parivar Party, BJP wngkha Rashtrabadi Party. Tinini simi borok simi BJP ni Sangh Parivar ni member wngwi yapri kwtal sephaima bagwi borokno chwng jotono yapha khorokbai khabai khukbai lamsoklainai. Chwng lamsoknai, tini Tipra Motha yakarwi BJP o phainai rokno khabai khukbai lamsogo. Tipra Motha yakarwi BJP phainai rokno khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakarwi BJP o phainai rokno khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bharat Mata ki Jai. Bharat Mata ki Jai. BJP Zindabad. BJP Zindabad. Ompi Mondol Zindabad. Ompi Mondol Zindabad. Jai Hind, Bande Mataram, Bharat Mata ki Jai. Tabo chini bwskango tinini oroni group leader Tipra Mothani ba yakarwi chini BJP o join khainai, boni baithang kok bai, boni matri bhasha bai, bo tini tangwi bo BJP o join khaikha, abo twi bo kisa kok sanai. Hambai. Tini etodin chwng lama kwmai phaijak. NOS kaitha pod, dotoi ta chini madam, chini bwskango kok sai khna. Jotono dipor kaham. Pal baksa khe khorang yachakdi. Joto pal hoyang kha khe kok thaisa bai tini hopung khlai lainai. Joto pal baksa khorang ma yachaknai. Tei waisa. Jotono dipor kaham. Dipor kaham. Belai belai khe hambai. Chini oro bo kamini joto ani khasukni kamini takhuk tei bukhuk song, ama babani soman, ayungsa, kaka, ani mwnai, bai, tete, jotono ani khani hamjak kuk manwi rokno yapharo, tei tini bai phai ani rokno khakchangma bai yachak sogo, chini oro bo kamini tini kwtal khaiwi Tipra Motha yakarwi BJP ni banani tola Tipra hano chwngsacha swnanani bagwi, nirok yapri semani bagwi chwng sak baithang yapha khorokbwi jotono hambai rwlainai. Tini chwng oroni o kwtal kaisa imang, kwtal kaisa imang, tini ni simi chwng o imang no oro set up khainai. O imang tamo bo? Muitu narwkdi. O imang twma bo. O Reboka kami puila ang tini nugo, first time ang tini oro nigo phai. Tei nirok hamjakmani bagwi oro tini sok phai. Tei nirok sigo je BJP sorkar no khaiwi mano chini birmanni biyalni yakakma. Abono poito khaiwi nirok tini oro nigo phaio. Aboni bagwi nirokni o je uansukmani, nirokni je concept, nirok je kendro sarkar, je state government khaiwi mano hwnwi je uansugwi phaimani, chini leadership dadani bisingtwi nirok phaimani, o imangno chwng mwkthang khainai, khainai, khainai. Tani hwnkhe nirokni concept clear. State government, India government, central government, state government khai mano hwnwi uansugwi nirok tini phaio. Chwng abono mwkthango khaiwi phunuknai. Tabuk nirokni imang nugwi phaikha. O Reboka kamino chwng chwngsasa swnamnai. Chwngsasa se samo tamno hwn? Chwngsasa tamno hwn? Chwngsasa tamno hin? Joto phasing twino abo tamo hwnai pohor hai khlaigwi chini hamari kwtal sak phainai. Chwng sai mankha tabuk kamini borok rok bai kok salaigwi, nwng oni kamini jotoni slai problem tongkukmani lama hwnwi ang uansukgo. A lamani bagwi bo tei tamo tamo nini problem tong. Nirok para kaisa asugwi list khaidi, note khaidi. O para o nirok tamo tamo nang. Je nangmani note khaiwi nirok ani yago yaphardi. Ang government ni kaisa body wngwi ani government bai kok salaigwi nirok norok parani bebak nangmano chwng twrwk twrwk khlai bebak nangtwi chwng swnamnai, o hano chwng chwngsasa swnamnai. Tei kaisa nirok khna khna. Salni salsani swkang miya phano chwng kaisa chwngsasani bumungtwi mission chengjak kha. O hano chwng chwngsasa khlainai, mwnago kwlwgwi tongjago Tripura ha, mwnago kwmai tongjago dopha, mwnago kwplejak chini manthai banta, mwnago tongjak chini langma. Obono chwng tabuk chwngsasao tubui phainai. Aboni bagwino chini mission, chini naharmung, chini samung tangnai chwngsasani samungno chwng ma khainai. Bophro chwngsanai, ani nogo jephru twi tongnai, mai tongnai, hor tongnai, bebak tongnai, bwsa bwtwi porjanai, school tongnai, hospital tongnai, electricity tongnai, lama tongnai, aphro ani nukhung chwngsasa wngnai. Hai ble? Obo bai ani kamio joto bebostha wngnai, aphro no chwngsasa wngnai. Aboni bagwi nirok salnwi salthamni swkang nukha na social media ni bisingtwi chwng puila Salka kamino kaisa model kami swnamnai hwnwi yago naharkha. Bormura hathai kotorni Salka kami, oro 45 family aro tongo. Abono chwng model village swnamnai hwnwi yago naharkha. Tabuk second model village ni yapri ronai o Reboka kamino. Tei aswk kheno chwng jorani bisingo khai pairwnai bwskang 2024 bisi kwtal. New Year bisi kwtal o samungo chwng complete khaigwi nirokni chwngsasa kami chwng kaisa swnamwi rwnani chobano chwng tini ni simi naharnai. Aboni bagwi tamo nangnai? Nirokni cooperation nangnai, nirokni chwngno chubachu rwmani nangnai. Chwng sama hai nirokbo chwngno ma chubanai, yak bai yak ma romlainai. Hai khlai se chwng samungno kwplai ma khainai. Thaisino chini Vice President chini bai Kobita sakha, Prayas, nwng bo yak rohorkha, ang bo yak rohorkha, yak bai yak jokhon thansa khe mankha, aphro chwng kwplai khai mankha. Abo se chini vision tei mission. Aboni bai chwng tini oro phaimani haino ereng ereng phaiya. Oro kaisa imang kotor ma twi phaio. Tei o imang no mwkthang khainani bagwi tini ni simi chini swmai hwnwi chwng ma uansuknai. Aboni bagwi no nirokno belai khe khabai khukbai lamsogwi nago. Tei chini oro mondol president tongo. O mondol no naikolwi tongwi chini BJP ni da Sibnath. Tei oro yo chini Kaipeng ni wngwi tei kaisa good news. Bai Kobita bo nirokno ullekh khaikha. Jeta Bharat borsho Narendra Modi ni sarkar kuni kuni o kwbangma dopha, chikon chikon dopha kwlaiwi tongo, chekjakya. Abo hai borok rokno tisagwi equality before law, jotoni bwskango aini chokhole so baksa si, kebo kotor chikon hwnwi kwrwi, joto dophani ni odhikar tongo hao. Aboni bagwi nirok nukha, taklaini kwtal kaisa mission nirok nukha na, Mera mati, mera desh. Mera mati, mera desh. Abo hai khlaiwi Narendra Modi jottoni nok nogo ha mosomsa ha kolsa tlangkha. Aro ta khainai Delhi o tlangwi kaisa kotorma hapar swnanai. Bharat borshoni ani nokni nokni ha baisi Bharat gothon wngo. O wansukmung kotorma jottoni thani o nini mansukmung tei nini odhikar tei nini khatorma rwna bagwi Modi nok nok ha khangkha. Tabo o ha nok, o chini ha bai swnamjak, ani nokni swnamjak bai si Bharat rajdhani o kaisa kotorma hapar wngnai. Aro tamo nuk chwng, aro nugo Narendra Modi 37 ta state ni kune kune ha no rajdhani o odhikar rwnai, tei chini odhikar rwnai, ani ha bai si rajdhani swnamjak, o rajdhani o ani odhikar tongo, Delhi bo ani, Tripura bo ani, sara Bharat bo ani, chwng Indian, aphuru si chini bwkha phurigwi chwng kok sai manai, chini manthai lagwi manai. Aboni mission o tabuk Modi jotono chwngno khobwi romkha. Aro no kotorma kaisa naharmung chini. Tei chwng abono proof nukha. Jotoni slai serjakya. Jotoni slai dopha kisa hwnwi sak nangjakya. Droupadi Murmu ni dopha abo haino khoroksa rashtrapati songwi desh chalogwi tongo tabuk bwrwi tei dopha kisano. Oro mane uansuk thai tongmani. Abono chini bukhuk sakha, jorao nirok sisa rwkliya. Bophro bo jora kaipengno kebo government appoint khaiye MDC sile swnakha, MLA sile swnakha. Sabo sna? Sabo sna? Modi government BJP sarkar snago. O kokno jang ma sana. Noni kaipeng, chini kaipeng dopha borok bwsa tete, kisa tete. Hai borok representative phaithwng, kok sa phaithwng. Public ni bwskang borokni somosya phaithwng, borokno respect rwani nango. Nirokni dophani hoite tisai twlangkha chini Da Sibsing Kaipeng no. Kintu nirok chini Kaipeng dopha nirok abono romwi narwkna rwngliya. Thangnai Bidhan Sabha o chini Kaipeng dopha nirokni dophani bisingo aswk respect rwjakmani, a respect no nirok honor khaini rwngliya. Yakai rohorkha Tipra Motha o vote rwgwi nijini kwpalo nijino tokha khirwi nakha. Abo hai borom rwjakmano nirok borom rwi namani rwngyani bagwi nirokni lama korokha. Phiyaba tini hai hai ni o lamano nirok kiphilwi phaimani bagwi, tabuk oro dara tongmani netritwe nirok jotono pal khai uansugwi phaimani bagwi, tei waisa chwngsasani lama sokphaimani bagwi nirokni hamari tini ni simi chengphikha hwnwi uansuk sidi. Aboni bagwi bwskangni salo nirokni thani o kaisa si koinai. O kamino nirok chwngsasa khai tisanani muchukhe. Chini tabuk mission chwngsasa khainani. O kamino chwngsasa khainani muchukhe nirokno tini ang tupi thuroi rwo. A tupi o twma tong. A tupi o Bharatiya Janata Party ni adorsho tei shokti tongo. A adorsho shokti no nakhe nirokno a kami chwngsasa wngnai, wngnai, wngnai. Aboni bagwi tini ni simi chwng obo kaisa swmai. Chwng hamari nanani kaisa lama o phaijak bwchajak, o swmai no chwng kwplai khaiwi chwng hamari nalainai. Aboni bagwi ang kha khaiwi o amchaini takhuk bukhuk tini je kwtal phainai jotono oro sai kwlangwi chini dada MDC nwng borokni parani joto tamo tamo problem tong note khaidi. Chini president dada borok tini kwtal phainai pura family ni member joto note khaidi. Pura family o kami o bwswk total family tong, bwswk voter tong, chwla bwrwi bwswk, education porinai bwswk, bekar bwswk, borokni life borokni jibika nirbaho tamo upor depend khai, tei borokni tamo tamo problem tong, abo joto note khai nirok tisadi, obono ang second model village nanani bagwi yapri najaknai tini ni simi, aboni bagwi nirokni full data ang nango. Total data nirok ano dakti rwdi. Bisi kwtalo o kami kaisa chwngsasani mission o chwng bachagwi tini bahai kahami tongmani bisi kwtalo twma bwswk swlaijakha, a swlaimung abono chwng hamari nalainani. Aboni bagwi ang tei kwbang kok saya, tini oroni panda sara Tripura o no teibo aboni hamari ni je tamo hwnwi abono salni je rosmi, salni je chwngsasa, a chwngsasa phuton konasi nok nogo thangwi sogwinai. Tani khe jorao je yachaknani rwngnai, bono hamari manai. Tabuk jora, yachakjaknai jora. 2024 o hai haino BJP sarkar phai tongphikhe Delhi sarkar. Kwplai wngphinai, wngphinai teibo romwi narwkmaya Modi sarkarno. Boni swkang nirok jottoni BJP o yapri seridi, hamari narwkdi, abo hai khe nini kami nukhung boni chwngsacha nadi. Aboni bagwi jorago sisa rwdi. Bai Sukla Rani kaisa rwchapmani tongo. Jora tongsani khasi rwgya khele, mwnago thangnai bole. Tabo jora belai khe nirokni yago. Hamarini kwplang jora nirokni bwskango 2024 phai tongo. A 2024 o chwng Tripura ni Lok Sabha ni wngwi, BJP ni wngwi, chwng kwbang kwplai bai khlaigwi o hano hamari nalaina bagwi Modi no chwng gift rwlainai. Nukhung nukhung nok nogo. Tamni sa Modi nok nok sushason, ghor ghor sushason. Boni ortho tamo? Sushason bophro wngnai, sushason aphro wngnai, jephru nini nogo jotoni biyal kwrwi wngnai. Aboni bagwi Modi no naigo nogo nogo thangwi sushason sokthwng. Kintu nwng jodi phaiya wngkha khe, nini nogo ang bai khe sushason no phaimanai. Sushason tamno ho? Nini nogo maini biyal kwrwi, muini biyal kwrwi, chamungni biyal kwrwi, kamani biyal kwrwi, swrwngmungni biyal kwrwi, himnani biyal kwrwi, kwrwi korok kwrwi. Aphro se nini nogo sushason wngnai. Abono kousa rwnani bagwi BJP ni tabok Bharatiya Janata Party ni choba. O choba no nirok yachakha, o choba ni kwplai wngwi chini nok nogo chwng hamari kwplwng tobolainai, chwngsacha chwng wnglainai. Aboni bagwi chini chwngsacha mission already start khai thangkha, tabok obono chwng joto kami kami nogo nogo implement khaiwi hamari nalainai. Aswk sagwi ani kok no mwthangkha. Bwskango chwng teibo samung baksa khe tangwi hamari nalainai. Tei chini Bharatiya Janata Party ni je vision, Tipra hano super state swnamnai, Tipra hano jottoni slai naithothok chwngsacha swnamnai, aboni je swmai, a swmai bai chwng joto phan rwlaigwi thang khailainai. Aswk kok sagwi ani kokno mwthangkha. Joy Bharat, Joy Tipra, Bharat Mata ki Joy. Phaidi, a mohila committee ni wngwi, oroni o NPO bo chwng nirokno tie up khai rwnai. Nirokni wngwi bo NPO swnam mano, tei kwbangma samung rogo o NPO ni wngwi samung tangjaknai. Party bo khainai, tei income bo khainai. तो ये उनके लिए और कुछ काम, जब तक हमारे पास डिटेल नहीं होगी, हम कुछ नहीं कर पाएंगे। तो एक एक आदमी का, बच्चे का भी डालो उसमें। बच्चा क्या है, लड़का है, लड़की है, कौन सी क्लास में पढ़ता है, ठीक है? और फिर जिसमें कोई अगर किसी को कोई प्रॉब्लम है, जैसे इनके साथ है पैरालाइज, तो उसको लिखो आगे कि पैरालाइज्ड, ठीक है, उनको ये हेल्प चाहिए सरकार से, इनको महीने का कुछ पेंशन वगैरह भी देंगे, Smart card de tong. है ना? Yes, smart card tong khang khang khe abo bai khukrai bithi free mano. Ke smart card bo loge o tongdi. Sila hana le. Ikana no sorkari ni kaisa bata bebostha khlai ni. Tamano. Sorkari bata maya. No. Kola kwthar bo. Khaja ko. Sila de. Okay. Bai khaja waisa. Number lo na. Number to, number to. Da ko ke, sung ko lai ko sung do. Abo si hambai hambai. Bai le bata maha de. Maha. Pa, nyono sab bata rasa. Modi, sab bata re. Modi. Da ko hambai. Malai phinai. Da, okay. Chalo. Musa yang kari kelang sana kaisa.